إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عباد الله, АллахӀан лайш, أوصيكم وإياي أولا, шуьга цхьа весет ду сан дуьххьара, сайга дош, بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. АллахӀах шу кхерарца весет ду сан, فاتقوه وأطيعوه. Кхерийша АллахӀах, муьтӀахь хилийша цунна. إن الله مع الذين اتقوا. Баккъалла АллахӀ шех кхерчаьрца ву шуна. Таханлера вай къамел хир ду, бусулба йижарий, бусулба вежарий, зинах лаьцна къамел хир ду вай тахана. قال الله تبارك وتعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀа боху, في كتابه العزيز, шен сийлахь долчу Къуръан чохь: ولا تقربوا الزنا, зинан герга ма хуьлийла шу, боху АллахӀа. Зина ма дойла ца боху, зинан герга ма хуьлийла шу. إنه كان فاحشة وساء سبيلا, баккъалла гӀо хӀума ду иза, гӀо некъ бу иза, боьха хӀума ду иза зина. كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه, аьлла Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, шен хьадисехь хаза масал дитина вайна. كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. Жа даржош волу Ӏу санна, шен го баьккхина бошмаш болуш, цуьнан цо даржош долу жа, эцу бошмаш чу ца довлуш Ӏийр ма дац и, эцу кеппара шен го баьккхина, я хьарам хӀуманна герга хуьлуш волу стаг вуй, шен го баьккхина, я хьарам хӀуманаш ду цуьнан, эцу хӀуманна герга хуьлуш волу стаг эцу хьарам хӀуманна тӀе ца кхойкхуш Ӏийр вац шуна. الزانية والزاني, боху АллахӀа, الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Зина дина волу стаг, зина дина йолу зуда, цаьршинна хӀоранна тоха аша 100 гӀаж, ولا تأخذكم بهما رأفة, церах къинхетам ма бойла аша, ша сов къинхетаме волчу АллахӀа боху, церах къинхетам ма бойла аша. И 100 гӀаж царна тухуш ю шуна, цӀеллиг вара цкъа и хӀума шаьш лелийна уьш хила бацахь. Нагахь санна зуда маре яхана хила елахь, я стаг зуда ялийна хила валахь, и хӀума цкъа цаьргара далла далахь, тӀаккха байа бохуш АллахӀа къинхетам ца беш. Делан Элчано боху, عليه الصلاة والسلام, шуна юкъахь зина даьржинчу хенахь шуна цкъа а хезна доцуш лазарш даьржар ду шуна юкъахь. ما ظهر في قوم زنا أو ربا إلا أحلوا بأنفسهم عذاب الله, боху Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, цхьана къоман юкъахь зина, риба даьржар дац шуна, процент ахча эцар, зина даьржар дац шуна, шайн куьйга аша АллахӀан Ӏазап хьанал деш бен, سبحان الله. كنتم خير أمة أخرجت للناس, ма боху АллахӀа сийлахь долчу Къуръан чохь. Вай юкъахь цхьана и хӀума лелош хилча, вайна и хӀума леладо хуушехь, и нахах вай дац, вай церан цӀена ду олий вай Ӏа. ВаллахӀи, иштта ма дац иза. АллахӀа ма боху Къуръан чохь: كنتم خير أمة أخرجت للناس. Уггаре гӀолехь уммат дара шу нахах хьадаьккхина, Мухьаммад уммат, تأمرون بالمعروف, диканиг де алара аша, وتنهون عن المنكر, вониг ма де алара аша. ТӀаккха: لتأمرن بالمعروف, боху Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, ولتنهون عن المنكر, диканиг де эр ду аша, я вониг ма де эр ду аша. И ши хӀума шуна юкъара дӀадалахь, АллахӀа шен лазаме хила долу Ӏазап доссор ду шуна юкъахь. Аша тӀаккха доӀанаш дичи, АллахӀа шуна жоп ца луш. АллахӀа боху сийлахь долчу Къуръан чохь: وتعاونوا على البر والتقوى. Шу аша вовшех гӀо дойла дикачу хӀуманна тӀехь а, вовшех кхераргахь а. وصح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Баккъалла АллахӀера вайн хьадис ма деана: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Баккъалла АллахӀ шен лайна гӀо деш ву шуна, и лай шен бусулба вешина гӀо деш мел ву дикачу хӀуманна тӀехь. وأنه قال, иштта Делан Элчано ма аьлла, عليه الصلاة والسلام: من دل على خير, дикачу хӀуманна тӀе нисвинарг мила валахь, فله مثل أجر فاعله, баккъалла и хӀума динчун санна ял ю хьуна цунна. يا معشر المسلمين اتقوا الزنا, боху АллахӀа, хӀай муслим нах, хӀай бусулба нах, اتقوا الزنا, зинах кхоьрийла шу, баккъалла и зина чохь ялх хӀума ду шуна вайна ца дезаш. Кхо хӀума дуьненахь хир долуш, кхо хӀума эхартахь хир долуш. Дуьненахь юьхь тӀера нур дӀадер ду цуьнан. ХӀун нур ду иза? АллахӀ хьахийча, Делан Элчан хьадис хезча, Къуръан аят хезча, и дага чу ца кхетар, АллахӀ хьахийча, велха дог ца дар, и нур дӀадер ду шуна. Къел тӀе йохур ю цуьнан, ай, цуьнан мел долу ахча, цуьнан мел болу бахам мича гӀо ца хууш, иман, беркат долуш, цо мел дукха даьккхича дӀагӀур ду и. Дуьнен чохь АллахӀа ял йолу хан яцлур ю шу. Къематчу дийнахь хир долуш кхо хӀума ду шуна. سوء الحساب, вон хьесап хир ду шуна. سبحان الله, АллахӀ лардойла вай. عذاب الله, АллахӀан Ӏазап хир ду шуна. ثأر الله, АллахӀан эгӀазло хир ю шуна. لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъалла зина деш волу стаг зина дийр дац шуна цо и дечу заманчохь и муъмин волуш, حتى يتوب, цо тоба даллалц, إذا تاب تاب الله عليه, нагахь санна цо тоба дахь, АллахӀа цуьнан тоба къобалдийр ду шуна. СубхьаналлахӀ, и зина деш волу заманчохь лахь хӀун дан воллу иза тӀаккха? Кафир волуш лийр ма ву иза, حتى يتوب боху цо тоба даллалц. Тоба дан кхиале лахь хӀун дан воллу иза? اعمل ما شئت كما تدين تدان ма боху вайга Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцна ойла хӀунда ца йо вай? Тахана вай цхьаьнца и хӀума лелийча, кхана вай чу догӀур долуш ма ду иза. اعمل ما شئت كما تدين تدان, хьайн луъург де ахь, хьо нахаца ма-хиллара нах хьоьца хир бу хьуна боху. فإن الزنا دين, аьлла имам ШафиӀичо масал далийна кхунна, فإن الزنا دين, баккъалла зина декхар ду шуна аьлла. Кхана, ай, и декхар кханачун, и декхар дӀатаха дезаш ду-кх вай. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа къонах тӀевеана хилла-кх, массо а хьарам хӀума диталора шега, зина ца диталора шега, зина магадехьа шена аьлла. Делан Элчан асхьабаш, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчан асхьабаш тӀаьхьа даккха цуьнан. Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, вита и, Ӏадвита и. Делан Элчано аьлла-кх цуьнга: أترضى لأمك, хьайн ненаца и болх лелийча реза хир варий хьо? Хир вацара ша, аьлла-кх цо. Нах реза ца хуьлу хьуна. Хьайн йишица и болх лелийча реза хир варий хьо? Хир вацара ша, нах реза ца хуьлу хьуна, аьлла-кх. СубхьаналлахӀ, эцунех хӀунда ца кхоьру вай, субхьаналлахӀ? Делан Элчано ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: عفوا تعف نساؤكم. Шу цӀена хила шу, шу зинах ларло шу, تعف نساؤكم. Баккъалла шу зударий цӀена хир бу шу.